Borong Gunung Presiden Kapolri Deborma Bahai Chini Rail of Hiner of Nicobar of British Agradisar Bihar Lai UP Cross Middle Mazamazi Sopaka Borok Tini Horny Bisingano Dilli Sopane Subdarjang the new railway station Pore Borok Oron Simi directly Ambedkar Bobono Boroni Punani Chanani Jotonoro the Haina Hai Omuni Yagulo Kanapungo Sini Jantar Mandora, Dostan Sini joint demonstration, joint movement for statehood demand. Among nai Tripaland Greater Tripaland Day, Sing Hansakai, Krak Kachoba, or the Hasik Soba, Sing Kanya Tango, Omono. Hambai. Chin Logi Fajak, Sini Borong Gunang, Sir Sunil Deborma, Professor, Tripura University. Bahai sar ini jaga manka sitting demonstration bagai. Belai kaham, OJ daily obizan demand for Greater Tripaland under the leadership of youth YTA Runel Debroma, Honorable EM Rajesh, Honorable EM Suhel, Honorable EM Komal Koloy, Honorable CEM Purno Jamatia, MLA Bisuketu, Tai Zoto, Painai. Omongka kaisa historical moment ini Borokdofa Tai Prasarong Ibagai, je more than 3,500 kilometers Tripurani Fai je Delhi High Jontro Montoro Fai je sini korang tisamane 1500 above near almost about 2000 to 2200 je tabo train by Fai tongo bibino state ni je students porinai rok tai chini Borokdofa ni je yang sakri khaini rok joto movement support khaima bagai of jeng omo kaisa chini new history create khaina thangi jeng thangi tong Sabuk nung bojaga butai kok sai tong sar sar de. Jontro montor Delhi wo o jaga no chini beni ongnai o jaga wo right here khanani simi changnai jeng success kai tlangnai ठीक है tai kisa kok tongo o movement support khaina bagai Bubakra Maharaja Prodor Kishore ni andaro sara Tripura ni bukung bara rok tai je Greater Tripaland no support khaini rok no openly norok in kind ideas joto no ang appeal khayo o jagao fai support khaina bagai Hambai Jeng Bubagrani Logi Otongui Sini Tripura Sarok no Matamani bagai Kalajak Bubagrani Tagung bai Jeng Tabuk Aja Delhi Jantar Mantara Salai Tonggo Jakani Police Rok bai o jagani district ni administrator district sarungai officer rok bai je khurani permission ni bagai permission to already jabi atana chini pai bo jaga chini stage rok tangjani bisuk chini borok bangnai omnoti kok salai tongo permission rok bebak mandai kha tabu sudu chini lukurok phai tongo train bai belai kosto kai phai tongo borok no belai hambai mario prai 1700 jona 13 ta bogi full train phai tongo taising kok salaika borok Bihar laikha tabu borok lama phai tongo belai khen kosto kaisa train no amsuk borok 13 ta bogi asu borok bangma phai tongmani ingkai nogo tongtui je nai tongnai lukurok no oinai je norok moral support ready sini tini je movement no tui karon tadi buni do farok khai borok kisa borok omo hai Tripura sado farane bagi belai khene kongchuknai kok lai bumawa puila hahai oro sai kaisani se kabang chin Tripura sarok sirisi tini chini kanmung chumung rok rignai risa rang batang rok kan lai mukti khiklai khnawo buba rano bas kanggo songoi o hani buba rano bas kanggo songoi tabule paithak choba hanai chung chini orni kendroni montri rong nithani o haktorni lukorok nithani o hani basaroni dukho birman buibe sekjagi namani buibe satok jangmani chung kisai thangmani chung kmai thangna nai tongmani chini hukumo mukumo kmai thangman nai tongmani abono buini do phano chung phnogi manma hai kendro ni oro haphang mathangi tongnai haphang naikoli tongnai borok na chini khorang ti sawai kalangi thangmang kha ge chini la paithak ni chobo chung
dakti dakti no chung chini sanmung mannai bubagrani tiphangbai aboni bagani chung tabuk jottono chini tiprasaro thansai kai tabo train bai phailai tongo sarikni kha khayon 10টা 11টা ni horo sapaino chung tasingo Ambedkar Bhavan no bo thangi nai phaika aro bo chung borokni bagi tongjaknai chajaknai aro toilet ni charging ব্যবস্থা রক্তে borokni bagi 15টা বাস aro 26টা বাস borokni aro ni bagi phainani rail station ni bagi chung 26টা বাস ni ব্যবস্থা খাইকা 26টা বাস be borok Ambedkar Bhavan no sakpenai o Ambedkar Bhavan ni chimi oro 3 kilometer chalo jontor montor only eke ordek drake chung bas bai tupunai te ordek ke chung rally khainai thok thok chini kanmungni chini traditional attire beke chung laisi pen obo apne ap chung obo chung kha khayo bubagra obaike ni tiprasaro thansa tonglai manghake dakti dakti ni chini greater tipraland te tipraland je sanmung aba success nai hambai Nai khanani program os borok no kaham paino lamsungnai haita eke sanani tonglai nabar janani joto nang bai kasa আর all stage rogo bahino ebabe chini permission rok na amro joton ready joto completing ka permission price ni 1000 plus borok sum get man sinai punya wo blai challenges covid 19 ni bagai no actually 200 plus get minta khagi to money but multiple times in ese to rogo is discuss station house officer dcp rogo discussion chole la no pore table asu lai solution khaka last dige finally luckily sing permission man kha gabo ta buskang usang abo plaina hambai james na chini YTF ni warriors eke bo eke dilio tongo chuna Khanani preparation ni bagai rong nai tong stage ro baike tangjang bo area te jeng carpet bore asur nai tam ma khane police permission tamni ro mar nai ege tabuk kosto to onek nong kosto ongkha chin boro kosto khan phai dong train bai sala ya khan kosto phai dong ege amon bising bo jungja to mamon ongkha ga jeng de dok bahan change ma khaima jaga tai problem thanga jeng ege tabuk borok tini evening 9টা 10টা rok sopainai borok no phaige ke train station ni direct bus bai Ambedkar Bhavan toni jangnai aro buri chala buri alada kha toni jangnai buri roke building o toni jangnai ege aro borok no jeng thujangnai borok buri kha plus blanket dog arrange ma khaya karon kesang man somo joto borok blanket tu biya ambai arrange khale kya ege tabo aro ni pore jeng direct khna 11 ni chibi 5000 jeng oro agu khainai jontor montor asungnai jeng aro ni chibi phaiei rally kisa khainai rally khai jontor montor phainai oro ge mane dibor ni chamung ge oro da masana aro da masana chamung ge jeng aro chawuni oro phainai oro dibor taisa ya oro thangai chai tuinung ni ব্যবস্থা ro ব্যবস্থা oro tongnai ge toilet khainai oro toilet tongnai toilet ban ubo to toilet ching na abo toilet abo hai pare chikin ama asa jaga sa yani extra toilet ni ban na kha gaisa ban 10টা tongo total 3টা 30টা abo ke sitting demonstration obo phainai e oro tongnai borok ge water tank bu tongnai oro cultural program roke borok khaina cultural program oro no omorok kirin thangpainai borok ga state story hoi oro no go khainai chang ga VIP rong no saka asu ekhano side ro chia ru asu okay kosto ka phale ma kosto kana matha nai nai flight ti tai changso khaitong kho flight ti 15 jona sok pai kya dolai ni borok tabo station ni ogo thangai tong Ambedkar Bhavan no borok sang sok pai kya ga borok tabo taxi kai bu phai tong la mo no tai sari ro phainai to tong kho sari ro phainai tong phai baksa local bu tong borok phai tong je kana gini tongnai Haryana Gurgaon ja tongnai ro ching borok bu phainai kana participate kana bagai bubarana hamjagai toton thanjan mari ni phele borok bo abon chung koyo jotono no thansa khai choba khai ge sajo jong nai hane yes obviously